Tu, il gruppo di classe è morta Maradona, un'altra mia mia non ha scritto è morta Maradona Ah, io c'ho quella, io c'ho quella in tasca Io sono andato a far quella in MediBay, eh, io vado in MediBay ora No, farò il giro del mondo Volete venire a vedermi in MediBay che la faccio? Non mi fido di te Vabbè Ok, seggio è pulito, seggio è pulito, meno questo Meno male, almeno sei lavato Io sono in MediBay In questo momento lo sai vero? Sì, madonna, ma quando te l'ho detto Scusa un attimo, assorbente, ma sbaglio o tu mi sto vicino alla gotola? No, sono sbagliato Come hai potuto? Come hai potuto chillare me senza permesso? Premete Sapete chi è? Bianco Bravo Sì, come ti sei permesso? Quando ci ho detto come ti sei permesso di cosare? Le regole sono mai ammazzare me per primo No No Sergio non mi ammazzerebbe mai per primo perché conosce le regole La signorina è uguale Non devi mai ammazzare me Almeno quando registro, cioè Almeno per secondo Oh, comunque, comunque questo 2020 di Ubano ha portato via tutti Prima Covid Bryant Poi Sì, lascia perdere Basta, non ne parliamo Non ne parliamo perché da tutte le cose che poi vengano fuori Verrai, diventiamo noi quelli da mettere in tribunale Sì, ma non parliamo di questo un video I morti camminano con i vivi Madonnina, che bello Che cosa orrenda Che schifo No, allora Io chiunque sia e non ha No, no No, mi dissocio da quella che mi ha detto Tanto non sono io l'impostore in questo round Tanto è così Chi è che ha sfiatato? Boh, sinceramente Trova mi ha scossa un pochino E' morto, ma donna, eh Oddio, quando è morto sto lì Ho pianto un po' Ma vabbè, so cose purtroppo Ma non è morto Davide Astori Ma l'ha portato via il co Ma l'ha portato via il co Ah no, è una doppione Strei Eccola doppia Strei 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 L'ha portato via il covid Poverino Anche lui C'è C'è Eh vabbè Ma cosa No, no Non ci provare, eh Non ci provate a dire che sono stato io, eh Io non ho fatto niente Ma è morto Oh Chi? Cosa? Non risponde Non parla Oh Strei Cato E' proprio sì Bisogna proprio averci le pine, Sergio, eh Per non capire Pigia, dai No, vabbè Lascio C'è Io non so chi è, cioè Proviamo quello di colore grigio Ma Ma No, io ho molti spettati Sul rosso Io sul blu E' ha ragione Perché non lo sa Perché? Vabbè Prossimo round Vediamo Ma donnina Io quando finisce questo video Faccio una corsa in bagno Ma no, per Per andare a urinare Ecco Sì Allora, io me ne vado da solo Sì, così che vuoi ammazzare Non sono io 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 Non dare queste accuse gratuite Chi è che ha chiuso pure le porte? Io non posso passare Sì, io Ecco Nessi, togliti Sennò avete dubbi Corri, corri Scappa, via Premi, premi Premi, eh Veloce, veloce Ma chiudo No, ha chiuso la fetteria Ha chiuso la fetteria Raga, veloce, veloce Premete, premete Vai, premete Premete E niente E niente Cicotobi Cicotobi ha steccato No, io ho fatto bene Dai, Sergio Ho detto Cicotobi Che fai? E poi mi ha ucciso E poi ho detto Eh, vabbè Eh, ho levato Vabbè, lascia fai Scusa Scusa Ma che cos'altro Hanno prevenuto Nel 2020? Che? Che i nonni cammineranno con i VIP Che i cani cammineranno con i VIP Venite, venite, venite Venite, venite C'ho la tasca visibile Ma Che senso Cammineranno con i VIP No, io ho capito I cani cammineranno con i VIP Venite, aiutatemi So solo No, non sono io Stolta Perché mi sto facendo la tasca della medley Se volete potete andarla anche a vedere E anche io ce l'ho Aspetta Però no Ho bisogno di una mano al reattore Oh Ecco Vabbè, sono io Riportalo Votatemi Non c'ho voglia Ma scusa Scusa Nico Ma poi C'è Quello del 2021 Ha prevenuto qualcos'altro? Che verranno gli alieni a rapirci? Sì Mi dai l'idea Gli alieni tra poco cadranno sulla Terra Un'astronave di alieni Wow Among Us Ne ho con gli alieni Troviamo quei tizietti di Among Us in real life No Cioè sarebbe da fare veramente comunque Among Us Cioè Cioè chi lo fa? Cioè sarebbe bellissimo Eh vabbè Noleggiamo una villa Noleggiamo una villa Noleggiamo La paga a strecatto Compra i vestiti Sì La paga No io non la Non lo posso dire Io non la pago Io non la pago No raga Però non c'è una cosa Ti pare Among Us Vieni Vieni Sarebbe Sarebbe impossibile Perché tipo Chi è l'impostore Sergio vieni Ti faccio vedere Ma Ma uno come fa a saperlo No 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 Non mi fido No no Ho scambiato per assorbente Vieni vieni Veloce corre Perché io ho Ho paura di Ciccora Oh che co Io ho paura di te invece Guarda Ciccoddio Eh buttatemi fuori Eh buttatemi fuori No eh Doppiai Doppiai Assorbente Votalo Votalo Te lo dico io No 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 Non schippa Non schippa Non schippa Non schippa Oddio perché hai schippato Dovevi votare lui Doppiai È sospettissimo Ha chillato Alex Davanti ai miei occhi Una cosa Una cosa Strobitanea Ma stai zitto Ma non lo dire Ora ti banno Dal gioco Reale Va bene Non lo sono mai Tanto domani Non lo sarò già più No la quarta No la di più Sarà quasi la decima Però Io di tre volte Raga Di tre volte Mi sono fatto buttar fuori Perché Non volevo esserlo Però voi Non lo fate Così come faccio io Meglio Voi Ve ne fregate Sì ma ti devo ricordare Quante volte eri Tanto ora non sono Mi auguro Dai che palle Uffa Ah lo scan Anch'io ce l'ho Aspetta Lo faccio anch'io Eh bene bene No non lo puoi fare Alex Perché c'è lui ora Quindi non lo puoi fare Sì Però guarda Sì sì Anzi Vabbè fai Sì sì guarda Bravo bravo Non è cico Oh no non è cico Cico se clicchi use Così Clicca use E quando vai via Ma non lo fa Oh ma Una cosa per il culo Nooo Un attimo Fagli la prova a lui Nooo No non è lui Vedete se ne va Non è lui Vai fai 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 Perché non lo fai ora È lui Ok perché Perdonami Io voto assorbente Certo Sì sì Bravo hai ragione Hai vinto eh Io volevo vedere quanto eravate affidabili se io vi dicevo una cazzata Di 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 Siete delle pippe Siete delle se Dai Cioè a me mi prende il vomito Cioè mi prende il vomito A lei le piace tanto lo schifo vero Cosa Nooo No io ho capito la battuta Io mi dissocio Eh perdonami La devo capire più più No Eh Quindi La dici dietro le quinte Cosa Se metti la O cosa succede Dove Ah sì Ok No Ma non gli intendevo quelli No Te sei un sudiciume C'ho la tasca visibile a Madbay C'ho la tasca visibile a Madbay Anche io Nel saggio ci palleggiamo Vaga sono di nuovo io Sì ho notato Vaga non sono stato disconnesso Vabbè Allora basta palleggiarsi intanto Per una volta ascoltami Te lo giuro che è lui Non è vero è assorbente Sì buongiorno Oddio Oh grazie a Dio Ora io ti Al prossimo round Buttiamo fuori Strecatto Ti buttiamo fuori Non ce ne frega E poi basta palleggiarsi Basta Sì basta palleggiarsi Queste sono le regole Vado un bagno Ma quanti minuti c'hai? Ci sono fintasati Tre messaggi Madora Cico ma quanto sei? Cosa? Quanti minuti? Eh sì Allungo così li divido in due Quattro quindici? Allora Ma sei tipo a venti minuti? Eh siamo quasi a trenta Divido così ne faccio da venticinque No non ci si può palleggiare Perché sto di nuovo io Basta palleggiamenti L'ho detto ora L'ho detto ora Basta palleggiarsi Sì non ci Non ci si palleggia Non ci si palleggia Sì sono io L'ho detto ora Ti ho detto che sono io Ma Non ci si palleggia più Basta Non ci si palleggia più Perché se Ho capito Non lo dici Vai E te ne freghi Cioè Non lo dici Perché se no così diventa troppo semplice Allora Intanto Uno Io sto saltando i miei round Se no Vi avrei potuto uccidere E li sto saltando Per vedere se uscite anche voi Quindi Poche chiacchiere Anche io Allora Basta palleggiarsi Eh Allora ci si va uno alla volta Uno alla volta Uno Ecco Va bene Va bene Eh Aspetto che ci va Dopo Stree Ci vado io Vai Stree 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 È crashato No è l'impostore Guarda Eh È lo scan Eh Andiamo Buttiamolo fuori Forza Pigia Come cazzo Oh No Buttalo fuori Stree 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 Niente Come fai te Facciamoci Divertiamo Ok Allora Allora Se Vai Chi è E ne Oh No Non è Cico E Stree Per me Non Porta Sospetto Su Stree Anzi Cico Ti sei chietato Non hai detto nulla No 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 Io ho notato chi è È Ciambella No è stato fermo Impalato A non fare niente Per quasi Dieci secondi Ma è colpa mia Se sono crashato Mi sono accorto Dopo Mi sono fermato Va bene Paggia Eh ho capito Ma non Mi usciva Della partita Va bene Va bene Non importa Stai tranquillo Ciambella fuori Assorbente Votalo Fidati Ma non sono io È Cico Assorbente Giuro Se non è lui Vediamo Nel vuoto siderale Chi era Ah ma è È vero Me lo ricordo Fidarsi di me È la cosa più brutta Del mondo Quando giochi ad among us Perché non mi ricordo Nulla Nulla Ma povero stre Dai Non è mai No stre Non ci posso credere Se è stato una volta Il povero stre È stato una volta Stre È stato una volta E l'abbiamo Definestrato Poverino Dai No Affidabile Affidabile Io guarda Tra poco Ora Ora finisco il video E poi Va Donnina Al primo colpo C'ho fatto Al primo colpo Io prima la sapevo fare Al primo colpo Ora non Ce la faccio più Ma te come fate Vedi tutta la roba Oh Siete? Sì sì Madonna No per un attimo Non ti ho sentito Per un attimo Tutta la roba Ma cosa? Che Eh Ah tutte quelle Le task Sì No Ma che le task I vestiti I cappelli Ah Io ero in caffetteria Vicino al pulsante Eh io Eh io venivo verso Dove eri te Come si chiama Navigation Dai votiamo lei Secondo me Stavolta è lei Vota lei Guarda Se Votiamo Proviamo Prova Proviamo A votare Niente Prova Madonna Lei non c'è che votare O schimpi O schimpi o provi A me ora mi si rompe l'asta del microfono tra po' se continuo a toccarla Tra po' si tronca Ma chi è che ha schimpato? Ha schimpato? Se non è sicura ha ragione No secondo me io lo so chi è Ciambella Via Ciambella Sei fuori No No Eh assorbente puoi No è lei Sei te Assorbente fidati I morti non parlano Estre Sì buongiorno Accidenti ha strecato Strecato mi fai confondere Eh ciambella Sì vabbè Siete delle merde Ora ve l'ho detto e qui lo lascio Perché i morti I morti si devono chetare I morti chetarsi I morti chetarsi Ora stre Se sono io lo killo di una bellezza subito Come primo Eh se sono io Vole dire quanto si killo potentemente io Ora ti buttiamo subito fuori Ora ti butto subito fuori Al primo round premo fuori strecato Madonna Spero che c'è qualcosa Non ci si può palleggiare Niente Che schifo Che schifo Ho sentito una laggata Quindi sei fuori dal gioco No dai non iniziare Dove sei fuori dal gioco Eh ci vuoi Senti Eh Non è assorbente Sono sempre loro due Vote ii Va bene votami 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 forza Votami Votami Oh bello Ah Si è mutato Non è Sergio No Ma cosa dici